Kwara mtsuy, loka simu kwara, kingan hiya ya, Yukan Maray, muhay simu qtay ta simun Atayan, ryax qsuni ka, mopu qutux byacing, mopu Ciwan ryax, Tqutu ryax nqu qutux ryax qani. Qsuni ya, rasaw simu kahun sku simun qani. Musa mamu baqun. Kahun sku mimbo syo ita nqu Tayan misu qani ga, qutux nqu ang kahun sku Hoin qani ga, toyay ta musa skbay gluw ke nqu romazi, 羅馬拼音 kahun sku lalu nqu Tayan qani ga, maki sku 台北高等行政法院, wan 1 sku lmaqux, tqutux nqu ang, wan 3 sku risi, 林炳欽, lalu yasa ku, kahun sku simun qani ga, rasaw simu skahun sku gnbang nqu kmayan nqu pinspngan nqu biru, aki simu baqun, kahun sku gaga nqu 姓名條例, asi ki, mulu nqu ke nqu koka, 中文姓名 qani ga, qsuni ya, rasaw simu mita, skahun sku koka nqu ke qani ga, ita nqu ke nqu 原住民族, meen qqutux nqu ke nqu koka tani, lalu yasa ku rasaw simu mita sku simun qani. 我們今天來這邊只有一個目的，就是希望內政部可以接受我們全國的原住民族，你可以使用單獨的羅馬拼音的文字，成為你真正的名字。 原住民族文字尚非各界所熟悉，驟然改變，將會可能面臨溝通識別困難及衍生誤判風險的情勢。 Syakay ini qbaq nqu lalu nqu pingan nqu ke nqu Tayan ga, si kmwah, ya musa nangi satuy ita nqu Tayan, musa m'yu nqu Tayan nanaq la. 我的名字是Bawtu Bayan，BAWTU。 Saying Kawas Qwayan, mmrkyas nqu 原住民族, skatuki, ni shtuy nqu sefu, ini swan ha musa skahun sku minbusyo, sinse, si anak sbiru nqu lalu nqu Tayan. Lalu yasa ku, wan naha 3 sku stazing nqu 行政訴訟. Ana minxan qutux kawas qani ga, wan lmaqux qutux nqu ang qani ga, maki sku minbusyo, hoyay anak sbiru lalu nqu Tayan. San qani ga, kmayan nqu risi, 林炳欽 maha. Knayan nqu risi kahun sku spngan biru maha, lalu nqu gaga 姓名條例, wan ta qtan, ita nqu 原住民族, ka nqu 直朴民族, 少數民族, s'agan nqu lalu nanaq qani ga, sbiru, skahun sku minbusyo qani ga, so maha, 未限制使用中文, ni tmwang nqu sagaw nqu 原住民族 nqu ke ta nanaq qani ga, wan nqu mtnaq nqu koka nqu ke la. Yasa ku, maki sku mtnaq nqu kenri sagaw nqu ke nqu koka ta nanaq la. 那法院就認為，這個姓名條例，所謂的應取用中文姓名的這個規定裡面的這個中文姓名，他認為應該要把它解釋成國語姓名。 而這個國語指的是國家語言，就包括原住民族語言在內了。 Ana ga, kahun sku qutux ang qani ga, iyat nqu mutux skryax nqu ang. San qani ga, nanaq nqu Bawtu Bayan, hiya toyay m'yu nqu lalu Tayan, ska sku minbusyo nya. Lalu yasa ku, san qani ga, musa krxun mita nqu koka ta nqu sefu. Ana ga, toyay musa p'aras yan nqu qbzin, cingay mani nqu Tayan musa qbzihan pbiru lalu Tayan ga. Kmayan nqu hakusa maha, si ktay ha. 我猜，戶政機關並不會因為這個案子改變他們現在的做法，因為這個並不是一個終審。短期之內，我看大家都還是在觀望。 Ana ga, knayan nqu 林炳欽 ka nqu 陳張培倫 maha. Ktan ta, kahun sku spngan nqu biru, 判決書 qani ga, toyay ta mita. Kahun sku knita nqu Hoin misu qani ga, ana maki ta inu nqu snsun nqu sefu, skahun sku biru, pbiru qani ga, lalu sbiru ga aki skayan, siki, nana nqu ke nqu Cyukaku, toyay sbiru, ana ga sbnahun mita sku yo qani ga, nana kwara nqu smpung, Kahung sqtunux nu ku kokah nu ku kinlhangan nya. Uci nanu skahung sku yan cminzuk ka nu ku kokah, musa maki squyi inbliqan nu ku mbqan ru snsun. Hoyay kahung squyi yat nanak skahung sku gaga smpung. Aki kahung sku syaku inlungan nu ku yan cminzuk musa smglung. Yukan kmayal. Buy ta mita kahung sku Kutu Sinbun nu ku minfusyo, hoyay musa smi qutux nu ku pinkaan nu ku ke nu ku ita Tayal la. Ana ga wan kahung squyi pinspngan biru, wan tbaqun, wan lmagux. Ana ga kahung sku Kutu Enqan ga, sikya sin anak qutux yang nu ku 個案效力. Baha mswa, ita nu ku yan cminzuk, maki sku syaku qani ga, hoyay skahung sku yo qani ga, musa skura squyi yinblaq, musa smi balay nu ku ayugun ita nu ku lalu Tayal lga. Ketan ga, musa skura sku rifoyin, musa kbalay qutux ku gaga, nanu yasa ku sqwayan nu ku ryax ga, kahung sku 內政委員會. Kya maki sku rifoyin, skahung sku Enqan ga, hoyay musa inbliqan mbqan ki 內政部 ka nu ku 95, musa mblaq skahung sku iyaw, musa ayugun nu ku lalu Tayal, nanu yasa ku rasaw simu mita sinbun qani. Minfusyo s'anak maki lalu na Tayal, misu qani ga qmagan lmaqux. Ana ga kahung sku biru ni kmayan nu ku sefu, ini nha swan lga musa thoyay stazing biru 上訴。 萬一這個上訴之後，這個判決有了不同的這個想法，或者是有一些不同的一個意見的話，那是不是又會反過頭來影響到我們現在整個整體這個政策的這個走向？ Kmayan ku lisi 林秉欽 mha, mubi stazing biru nu ku sefu lga, iyat balay nu ku pinjwagan nya. Ungat na ku kinblaq nya uzi, mopu qutux byacing qeru ryax, kahung sku rifoyin 內政委員會, ketan nu ku biru kmayan lalu nya ga spbiru 輔佐人 林右昌 qani ga, kmayan ku rifoyin 鄭天才, asi ki inbliqan balay mbqan 內政部 ka nu ku sefu, iya musa stazing nu ku biru qani la. 你也可以馬上做解釋，就按照這個判決的理由做解釋，可以，他就要受你的羈束了，這樣了解嗎？他就可以不上訴了。 委員，我跟你報告，我們來溝通啦，我們來溝通。 Musa mbqan lawzi, kbhun 7 kawas, koka wa swalan nu ku 國家語言發展法, snc qani ga, ita nu ku ke nu ku yan cminzuk, ma'an nu ku ke nu ku koka uzi, kahung sku rifoyin, sayta 吳麗華 ni kmayan, rmuru nu ku 姓名條例 qani ga, ni ketan, cingay balay nu ku Tayal, ni ketan, kahung sku pinkgan nu ku ke ruma 拼音 qani ga, musa thoyay baqun snc qani ga, si kmwah skahung sku pinspngan nu ku 被告型 qani ga, musa maki giqas nu ku knayan. 就政策方向上，我們絕對支持，我們也從來沒有反對過這個。 那我要跟次長說，如果我們看到上訴，其實會引起族人很大的不滿。我先跟您這樣說。 了解。 Lalu nu ku Tayal cminzuk, tesu nya ga cingay balay nu ku bngkah nya, ana ga si nyut nu ku ryax wayan lga si msqungat la. Rifoyin nu ku sayta 吳麗華 ni kmayan, skura nu ku 內政部 mha. Ang qani ga, asi ki mtnaq kwara nu ku ita nu ku yan cminzuk smpung nu ku lalu nu ku Tayal qani. Yat musa shtuy, kenri nu ku smpung ta lalu naq nanak. Naw yasa ku yasa piyang ku yo. Yukan kmayal. Rasaw su mimita 聯合報. Aki musa mlahang ima wa kr'an qutux ku 性影像犯罪 qani ga, kahung sku gaga nu ku koka 性侵害犯罪防治法 qani ga, temopu 9 lahuy ni kongko mha, ima ga wan lahan ini pinsingan nagan sku syasing M'apal sa mhanu ku 性影像 qani ga. Ana ga qutux kawat qani ga spabyacing mpu magan ryax wan makongko la ana sqi sku qwayan byacing nuk Tabaqun. Kahun sku wan masinse Kutuku'ang qani ga nanak ku mpu ga sazing ru rmagan %. Nanu yasa ku babaw lga hoyay musa s'agan ru p'gun sku yo qani ga skma kbhun ga 9.7 ru rmagan 4%. Snti qani ga yan nquy tmriqan trqin nagan sku syasing sku ryax ga zzihun balay musa t'alax ru phogun ma. Kmayan ku 衛福部 skahun sku zzihun maki sku cyugan nya wan mzyo mhtu. Qutux ga pbiru kya ga ni ini swan musa stazing sku 上訴. Ru sagaw nquy 網路 iya Tabaqun kahun ta inu nqu bangong nya ini ta baqi 網站的 IP 位置. Nanu te cyugan ga cingyo nquy phray 網路 qani ga iya ta balay thoyay baqun. Nanu yasa ku qutux lowi snti qani ga krgan nquy yo qani ga 被害人 ga hoyay maki yaba nquy inbxan inlugan nya. Nanu yasa ku skahun sku sefu nya aki inbliqan smryut kahun sku 網路, kahun sku syaku, thoyay ta smsun ru shtuy yo kahun sku 犯罪案 qani. Rasaw smita sku sinbun, ita nku koka musa p'alu plawa skahun sku twahiq nku qalang Sulu Bsilung nku koning, mwa sku Taywan mtiyo ga. Nanu ku yo qani ga nus htu sku hngyan kahun sku 勞團 ni mgyaw ru kmayan ku bhang swa qwayan ni Napongan sefu ta i Ttayan musa skuha musa plawa sku koning, mwa nku mtiyo nku msyobay qsan nku tbzin nku sakaw byang qani. Mwa na musa yahan thoyay mwa sku mtiyo sku koning lga ini thoyay musa smryut ita nku koning maki sku Taywan qani ga. Asi ki kahun sku yo qani ga qutux ku 立法委員 王婉瑜 kmayan ni kbalay qutux linghuyan musa skura sku 交通部 kang nku 勞動部 skahun sku yo qani ga aki si inbliqan balay lmlung ru skura sku syakay nku Taywan qani musa mhtu gikas sku snsun ma. Nanu yasa ku rasaw smita sinbun qani. Nyu smryut nku sakaw musa ngu nku okyah matbzin nku abi. Babaw nku punu lga yan nku Tayan koning qani ga ini kpyux la. Qwayan Pongan nku sehu musa ku plawa kahun sku Sulu Bsilung nku koning mwa mtiyo qani. Kmayan nku 福利局長 楊書緯 qutux ku lahuy nku 台灣勞工陣線 qani ga yahan nku blihun lga musa sqzinut nu zihun balay nku msyobay nku byan nku Taywan ta qani la. 可是我們可以看到，現在的業者，他不願意提供勞動條件，他反而是以說青年不願意從事為理由，要求開放移工。那我們認為這一方面是剝奪青年的就業機會，一方面也是抑制台灣的薪資提升，打壓產業升級的一個狀況。 Kmayan nku 福利局長 mha msyobay nku byan qani lga si nyut sqblaq la. Ana ga skahun sku nerang nku ngasan si mstazing sqwayaq. Tmwang lga ita nku koning nku lmwan ta qani ga si nanak qutux byacing na sazing ru spaq mang nanak. Snti qani ga aki pkgikas mstazing nku kkhaw nku Tayan lga. Ana ga nyu tmwang musa plaw nku koning kahun Sulu Bsilung mwa Taywan qani ga musa pzzihun ru yo qani ma. 一旦旅宿業房務開放移工，那餐飲業也要求跟進，那接下來各行各業都說：「哦，我們缺工啊，我們要移工。」那這樣，我們本勞的工作權到底會轉到哪裡去？我們希望在此呼籲交通部以及勞動部，應該要在這個方案上先暫停踩剎車，並且回頭來思考，我們如何能夠讓產業升級。 Kmayan nu ku skahung su ku sefu msa nha kay ka qani ga, asi ki shtuy ma. Kmayan nu ku lahuy qani nu kmayan. Musa zihun tequtux nu ku lahuy ga, bbnkis. Piyang qsahuy niya ga, qqnerin. Skahung su ku muru nha nu ku pinjwagan ga, babaw na ga ya nha baqun. Musa qmlaq nu ku pinjwagan nha la. Yukan kmayan. Rsaw su mimita 自由時報。Kahung su ku 新聞 qani ga aki ta baqun. Mnkasi, sigi kway bbnkis kni'an su ku si qani. Nanu ku skahung su ku yo, nyux mhtu ma. Mrgu ru qmuzic, grgun ru otobay. Skma giway ku hminas ku kawas niya ga, 7.0 kawas ku bnkis. Sinyu ubuy qmuzic ku turi, ini ga grgun ru otobay. Yang qani ku yo, nyu siryax hdgan ku yo. Nanu yasa ku kahung su ku 1 kawas nyu qtan ga, skmwa 5 ga, 5 hi nu ku bnkis wan hdgan yaw. Qutux lwi, nyu ta qtan, ungan nu ku paya, 無照駕駛 ku bnkis, wan twangan kinpiyux la. Nanu yasa ku mnkasi nu ku iying, 鍾沛君, kmayan na kahung su ku yo qani ga, aring su ku saying sen, 5.7 ka kawas qani ga, 7.5, skahung su ku si ga, kawas niya su ga, tehu su ku 7.1 kawas ga, siki, tqhan nu ku 9 kawas ga, asi ki musa kbzihan musa kunrin, ru sinsi minxan nu ku paya su, ana ga, gaga qani ga iya lahan ini kbzihan su ku riray kmuran. Nanu yasa ku trang nyu su hminas mtnaq ku kawas su, 7.1 kawas ga, bbnkis, hoyay musa maki su ku paya, yan na sa ku nyu mhtu ku yo qani. Nanu yasa ku mnkasi nu ku 交通局, nyu skura su ku bnkis, aki nha pqbaqan, hoyay musa kunrin ru pklikas lwi, nanu ku abunay ru kinklahang niya qmuzic nu ku grgun qani. Awiya ta rsaw su mmita, qutux na ku iqas ku 族語新聞全新的單元 qani ga, samha, qalang na ku pp'aras Taygamin, 部落信箱, qutux ryax soni ga, rsaw su mu pqbakun, qutux na ku huzil, hakaw, rsaw su mmita, ru mqba, knalay nu ku qutux brnwan ku biru, snsi upah Yuki. Kahung su ku bninu niya, aki su mbaqun. Nanu trang su ku laqi niya lga, hiya ga, snhiyan niya ga, 電信局 ma. Nanu ku, trang nu ku nmwas ptksoro nu ku ki nu ku sinsman, mwas ku qalang nu ku Tayal qani ga, maki su ku kragan su ku ita nu ku Tayal, sama ka hekyu. Hekyu qani ga, cingay balay nu ku pnqas, ru lngisan balay. Nanu yasa ku yo qani ga, musa su mbaqun. Kahung su ku huzi hakaw qani ga, musa skahung su ku bnrwan ku biru, sinsi upah Yuki qutux ku mnaga hekyu qani. Nanu yasa ku, ryax soni ga, ryax soni mu ru mqbaq su ku biru qani. 部落信箱，念你所想。Tgami qalang lmpuw sinoya, kung ga pplpuw huyi hakaw. Qani hlga singiqas balay nqu ska te 新聞. Qani spwah te qani spwah te miru nqu biru Tayal. Qani hlga piyang balay tnuxan, ini ga hmali nqu kinbkesan da. Qani ga spwah te qani ga lmpuw sinoya. Soni qani hlga asi mpnsa qutux bnrwan. Mnaga hekyu. 救濟品。Cingay balay mlaq psyaqan qu qmasu hekyu. Kya ruma kknerin tlu magan squ. Lukus ka ini phyinas Skutaw Kinwagiq ga. Cyux nha ini baqi mha. Yaqinu qu Tegleng. Yaqinu qu Tesuru. Kruma ga mtnaq ezin. Ini ga mtnaq llaw kwara qu gyamin. Wayan tpwngan soni qa chi ga, yan qu kinbrwan qu upah Yuki. Lungun nya aring lelaqi qani ga. Aring myut te qalang nqu Tencukyo qani ga. Spwah nha te Suru Silung psimu kwara nqu qeqaya. Nanu son dmha mnaga hekyu. Nanu musa cingay balay qalang Tayan qani ga smoya mwah te kyokay. Qani uyi ga cingay balay psyaqan qu yo mhtu. Misu qani uyi lga nini glungun mha mhoy balay qu kyokay mha. Nanu qalang Tayan qani ga hhoy balay qu inungan nha. Ni nha ssi te inungan. Suru ni qani ga lpgaw mkluy bnrwan qu upah Yuki. Mnaga hekyu. Qani qu nanu balay qu qsahuy nya. Ktay da. Mnaga hekyu. Cingay balay mlaq psyaqan qu qmasu hekyu. Kya ruma tlu squ hminas kinkrahu na lukus. Ini ga Yopun ga. Giwan uwan si kyut Yubing pagay. Kya ruma kknerin tlu magan squ lukus ka ini hyinas Skutaw Kinwagiq ga. Cyux nha ini baqi mha. Yaqinu qu Tegleng. Yaqinu qu Tesuru. Kruma ga mtnaq ezin. Ini ga mtnaq llaw kwara qu gyamin. Ana yan nasa ga simyan pbuuy mlukus. Mziman mtiyu pgan zitay aring myut qani nqu kyokay qani ga. Qani uyi lga nix m'iyu qu qnxan nqu Tayan. Song qani kman uyi ga aring myut te qalang nqu kyokay qani uyi ga. Maki hinluyan nya yo nqu Taywan Yencumin qani. Nanu maki balay qu hinluyan nya. Nanu kwara nqu wayan ryax ni mleliq kwara knita ta ita Tayan lga, niyux nha hkngyun te ska. Yencumin kwara nqu sinhen ta aring lalan, spwah te bnrwan nqu pbiru ga niyux balay blaq psyaqan. Nanu niyux ktan ga myani te ska nqu biru qani. Nanu leqan balay mnglung ru niyux balay snoya uyi. 部落信箱，kita tluy. Rbiyax tluy mita sinbun Atayan, kingan hiya ga Yukan Maray. Kahun sku kuru ryax soni ga, kahun sku i 室南島專題 qani ga, lasaw mamu mita ru baqun. Kinraran riray ita nqu Atayan qani ga, nisang balay musa tmqalang qani ga, kahun qu tu glu, ini ga kahun qu tu ngasal. Si Anyut, Anyut, mbhuyaw qu qalang ta ita Tayan. Nanu yasa qu, ima qu, piyang qu mrhu ru qalan qu i bnqis skahun sku qutux glu ru qutux ngasan ta qani, samaha nbkis. Nanu yasa qu, trang sku ni mwa kinhangan qu ita nqu Tayan, skahun sku suru bsilung qani hiya lga, ni mwa mstna qu qutux nqu pgleng ta qalang qani ga, ni nha slwan qutux lalu, Tomuk. Nanu yasa qu, Kahun squ qutux ki qani Tomuk qani ga, nisi hluyun Tehpucing misu qani la. Nanu yasa qu, ita nqu Tayan qalang ta qani ga, misu qani ziray ga, naki samaha Tomuk qani ga, nymaki squ llyung Tayanguk. Llingay nqu Tayanguk nqu i qalang alang nha lga, thoyay ta mita, ru baqun. Nanu yasa qu, ryax soni ga, skahun squ 專題 qani ga, Rasaw simu mita. Ita Tayan misu qani, niyux qu gaga nha Tomuk qani ga nanak squ maki llyung Penux, Tayanguk nqu qalang maki. Tomuk qutux ke qani ga sinllwan nqu Zipun. Mwah squ Taywan, nanu i mwah mlhang squ Taywan, mita squ gaga knxan Tayan ga, kahun sqani qu sinllwan nya. Rali nbkisan ta ra. Nbkisan ta rali, nki ku kain su alang ima ku mwah maqut cuni ga kiyan kyaw nha ga. Hali ma'ut nbkis myan. Tantak masan kmayan. Dun sahan han, ha inu su ngasal nya san ga, ntyuk kya san halan maqut kya. Yas kmah kngipun la ga 頭目 san nya la. 有什麼事情，他一定要找頭目呀。Nanu ana ku bsiyaq maki kngipun ga, kiya ku Tayal ka mnbuk wa mbka ga, ini mkurik ga, tu hlan kngipun la. 頭目去，放起來 san ga. Masa fang nya. Kengun nya mre 頭目. Swa san ga 以前 mtirik ta skipun ga konux cici ga 頭目 su 領導人物 pulo le, 領導人物嚴重，所以 kengun kngipun. 所以一定要找頭目。 Tiku san mhgalan su ba su lindungan ka mtumuk, nanu asi ki ini nha balay yngay. Ru ssabil nha sku la'i ka prkyas loyi ki. Ini sbili su kain kunuki sku la'i prkyas ga. Ungat la ku san mha u ita Tayal la. Ri ungat ku ba sku gaga anu ku snbilan kain kunuki ga. Yasa ku mtu'i mha ku nukis mha. Kabalay yngay ki ku gaga ta ka Tayal. Ya igi ana sisay ga yasa ku kain ku nukis ta rali. Yngan mamu lga ni ungat la ku ita ka Tayal la mha ku kain ku nukis. Nanu yasa ku tiku galan su ba slinungan ka tnbkis ga. Asi ki ba'un nha. Ini nha ba'i ga pananu ku knbahan ka la'i prkyas lbi. Musa mpuyut la ku san mha u gaga na Tayal. Qnbaq tga hoya balay m'qalang ga kahun qutux gluw mwah tngasan tqani ru ngyut i mbhoyaw. Ga mrhuw nqu qalang qani ga squ pyang bnaras nqu bnkis, hga qu pyang mwah i mlahang mrhuw nqu qalang qani. Mwana, babaw nya maki uyi squliq sulu mwah i tqalang tsqani ga, siki snwalan nqu mrhuw bnkis nqu qalang qani ga, hoya mwah i tmwang maki tsqani. Qani ga san nha mtyima mwah sgiba. Kahun squ ke nqu bnkis llyung Penux ga, Tomuk qani heya ga, nubuy nha i bnkis nha, sinagan nha mwah i mtama squ mrhuw qani. 宗教 ga misim naki runi, nukis mkahul i Sa'oyaw. I Hwansan ga. 第一代, 第二代 mhukil ga. 第三代 la mwah lma tmwang runi la. 一直到這邊第三代 la. Maki kya i Yukimi ga yakeh maka ku 宗教 de Tomuk maka. 他們這個頭目 maka 很亂來 ma. Lawkah mhukil 發出事情 ku pulo ma. Tuli kmayal ku 宗教 nu kmi'asu san. Ga ya'eh ku snapung ka ini kbas mapung gaga mama. Nay ga aring Tehok runi i 外勞系 knukis myan, 第一代 mahu ni, 第二、第三代. Way hani ga 外勞系 yama nha. Tahuk runi ga, musa ta i 植草 ga, dha kukut tunux. Musa ta mlyap ga dha psabu ksinu ma. Nay. Slhuyun nya kwara pulu ma ku kmyasu ma ga. Hana 109. Sini ga lipyat way nya sku unukis mka 外勞系. 那個是 yama nha. Bana misu ku pyato han tumuk la isu laki ungat ku lama. Ya, 交給我的那個 nukis myan da ro. 我們是真的 ga dha ku 服務的，這樣一直到現在，真是他們是服務的，這樣子。 流水 ku. 流水 ga ungat kaba. Ro ssbi nya qutux tumuk sa ro. Aw, sbi nya sku glu na tumuk ku asa uyi ga. Ba su kay. Ba su kay uyi ro, hiya la amalu ku yingan. Ro, hiya la i 20歲 ka sbay nya la. Taring mtumuk, s'uli la malu ku ying. Ubuy na tumuk u kotas nha uyi. Ro nanu sbilan kay ini kaba mu ma txi ro ini kaba su kay ku la'i mhani ga. Alwani han ro babaw nya la ga. Ba su kay la bani kiya ma wana saun kam smabil su kay la ro misa su sbay nha la uyi la. U ama tika amnalu mtuy asa la ma ro. Ya asa ku sbay nha ga sbing na kopu na pyatu ga ksyan nha uwaw. Na nalu la nmisu s'alu ro nanu babaw nya ba su kay ga banay misu ma. Ini nasi ngasi. Imingat ku cnukis la ga mtuy ini kaba myanux. Kwara ku laha ka Utux Sali la, ini lay myanux. Ini bay mingat ki ku tumuk, ubuy tumuk. Aring squ mwah Zipun mwah mlahang. Babaw nya lozi ga, nanu thelu qani mwah i mlahang. Knita nha bnkis nqu ita itayan qani ga, yana ini ptnaq. Ana mha nanu linrugan nqu ziray, sraran ya nqu qalang qani ga bnkis gmaras pgleng kwara. Misu qani nyxi m'koka kwara hyan tqani lga, yo nqu sezi qpzing nqu bnkis qani lga, sisay ma wiwan nqu yulung wayan skongat la. Mt'iyu lku tan mhaw gaga nqu sefu lama nanu yasa kay su mhaw Soncyo, Layhyo, Gocyo mku kiyan lmha sikila. Ti ku tumuk ga, ini yuwaw ku, ini pung kay na tumuk ku Soncyo, ini nha pung i kay. Si nha laxi kiya. Han simu hiya ga sefu simu hiya ki. Ta ita tayal, ita tayal. Gaga ta kayangay. Smiyan kay nbkis. Ana ku laha Utux Sali uyi. Ini i ptana lnungan ha lga. Asal lhingan na mttiri mksa'ang. Ki runi ku ya'eh. Ti ku yon ku sefu ani, blay balay ku sefu. Asi kila ini nha i pspangi tikay ku misi i snbilan kay nbkis. Ki runi ku ya'eh hayi ma ku ying. Balay umengus. Ti ku ryax myanux lga. Txi la 90歲 la ro ba'un mu kwara ku aring sku mwah ku ta sehu thelu mwah Taywan ha ga. Aring ka ba'un pinti kay. Ti ku Gipun uyi ga. Mwah i ku Gipun uyi ga. Ba'un mu ku nungan ha gi. Ti ku Gipun uyi ga. Smya'i hayi su ku tayal rali uyi. Ro mttiri. 像我們我們這一代以前呢，小孩子啊，很尊敬老人家，很尊敬父母。Ini bale qhmut ga kiya ku ana su yaqih laqi ru pqan su kay ga mung kay. Ru misu kani lga 現在的 laqi yaqih la. 可能是 msa i mkwas biru, msa koba hici ru, 跟這個朋友教壞怎麼樣 mhnanu. Mwah lga tmkwaw, tmkwaw. Mhukil kwara. 現在年輕人 msa koba ra, msa tmkwaw, na su mwah, na sapung nukwaw, 他不聽，就是這樣子。 Qwayan Miwkuzilay la, kwara ku pinbcyan nku ita 原住民, ana nyuxi msthay kruma, gaga nku nbkis Tomok qani nga. Sisay mcima, pincyogan nku i Tomok qani ga, wiway sku smbin pcbaq gaga qnxan ku qpzing nya nanak la. Rbyaw ta mita Lowi Sinbun Atayal, kingal hiya ga yukan Maray, rasaw su mita 自由時報。Maki sku mnkasi qutux nku i hongu 中正橋, wan suqu kbalay kiqas. Nanu ku misu qani ga smulan nya nku hongu nya qani ga, nyu nya ha s'alaq musa kbaluyun. Nanu yasa ku kmayan nku i mnkasi 工務局 kmayan mha. Aring sku qutux byacing qani mopus sparyax skawagi ga skura sku i kahun sku mnkah, skura sku mnkasi, kiqas mnkasi qani 新北市 kwara nku glgun ru haya ga musa skura kiqas nku tuqi la. Ana ga kahun sku i kiqas mnkasi 新北市 posa nku mnkasi qani ku tuqi nya ga mnangi nya. Nanu yasa ku kmayan nku i 新北市 kahun sku i mnkasi qutux ku kiqas hongu qani ga helaw nya ga musa skun kbalay hongu qani kwara nku yo qani ga siki spngun sku qutux kawas qnyan si kmasi ktay ta ciwan ru payat byacing ga hoyay maki sku i kiqas hongu la. Ana ga san qani ku qutux nku i lwax nku hongu qani ga aki musa ctleqan musa smsun qutux nku i shtuy trang nyu mwah ms'unu 防洪設施 qani ga kwani ku musa kinblayan nya ga si ktay ku qutux kawas qnyan spa byacing musa suqun kbalay la. Kahun sku sinbun musa simu baqun, Taycusi thatun nku i sehu Yemingkay, aki musa rgrang nku i ita nku Tayal musa mhqangi mulu nku bcwagun nya. San qani ga maki sku i 豐原區 wana kbalay qutux ku ngasan s'ari sku pgiwan qutux ku i 原民服務據點 qani ga san mha musa hmqangi kiqas ku pincwagan aki thoyay smsun nku i yo ungan ku bcwagun nku ita nku Tayal maki sku thatun qani ga nyu nha skahun sku i pbiru qani ga musa hoyay smsun nku i mulu pincwagan. Nanu yasa ku rasaw su mita sinbun qani. Mwani syakay ta Tayal qani ga nyu maki sin'qici nku mita. Nanu yasa ku cingay bale nku Tayal musa mulu pincwagan ga si kmah maki cikay nku yaba na epxan ma. Nanu yasa ku thatun nku Yemingkay msqunu nku 勞工局 musa s'rux qutux nku i praw hmqangi nku pincwagan nku Tayal. Nanu yasa ku musa smsun ru rmjyut nku Tayal. 有一些就業服務機構，他們可能對於原住民的認識比較普遍不足，也許在言語或交談間，可能對於族群不太熟悉，而有一些誤解。因此，我們認為專屬、專責、專業的原住民的就業服務據點是有它成立的必要。 Praw nqu i pinjwaqan lqani ga, maki sku Tacyusi minkay qutux nqu i ngasan lqani ga, p'iwan nqu i yan cminzuk nyu nqu i psraw ma, yan nana kahun sku i hmkangi sku i pinjwaqan. San lqani ga, hoyay rmraw musa kika nqu i pinjwaqan ta, lo kunray nqu i Tayal mqbaq te nanu skahun kinblaq nqu pinjwaqan nya. 就業服務中心這邊可以提供，他們相對的資訊一定會比學校或是比老師來得多。因為我覺得興趣以及專長，自己喜歡、自己想要是一件很重要的事情。在未來的工作以及職涯方面，這對自己也會對這個工作也會有很大的收益、很大的收穫。 提供求職求才之外，我們還有提供職訓課程。職訓課程結束之後，如果有考到，比如說技術士證照，然後後面就會做民眾跟求職求才的就業媒合。如果需要陪同面試，我們就會一起去。 San lqani ga, skahun sku kaku nqu i Tayal, kinblaq nya, lo qsliq nya, musa skangi nqu i pinjwaqan ha. San lqani ga, yan nana kahun sku te sqani. Yaqih hi nqu Tayal ini ga, lbnkis ga, hoyay mwas qani hmkangi sku pinjwaqan ma. Yukan kmayal. Obiya ta Lasaw simu, kahun sku simu lqani ga, qutux i psliyan nqu ngasan, maki sku Toyil, samha, kahun sku kblay nqu linhuyan, 尋覓, musa skahun sku i linhuyan lqani ga, hoyay ta musa mqbbaq, syaku ta nqu i ngayngay, gaga qnhan nqu i ngayngay qani ga, nyu nha skahun sku linhuyan lqani ga, splawan nqu i pqwas nqu i ita Pinumayan, qutux nqu i pqwas. Qa nqu i pqwas, ubuy nqu ngayngay, squnun ha musa mhtu qu qnita kahun sku linhuyan lqani. Naw yasa ku Rasaw su mita sku simu lqani. Blaq pongan qwas nyi ru nyu nha pmagun ptasan nqu Tayal. Tnsi yan cumin bunka kang qani ga, pmagun ha cinbwanan qu haka msqun rmuru qra nngayan. Skangin ha nqu qnxan te hogan sinbiyan nya. Spuh nha Tayal ka haka msqun rmuru ciningan. Nyu nha skita qra maki te rhyan qani ini pintnaq nqu ubuy qani ga, maki nanaq kinhmgan ke. 那因為我們都知道桃園市是多元族群的一個城市，我們請兩位藝術家在這一次展覽呢，特別把展出城市的記憶，那有聲音的記憶，有影像的記憶，有它很多對於不管是城市也好，部落也好，或者是所謂客莊也好，有它很多的文化連結。 Ryax nasa qani hga Puyuma nqu ciningan, mile Makbawariw qu msqun ka haka nqu ongaq 鍾肇生 qani. Msqun rmuru spuh te hngyan, ega ptasan qani ru ke. Musa cingay balay squlaq hngkangi maki te hogan qani ga, ini pintnaq nqu ubuy qani ga maki nanaq qnita nha. 哦，因為我本身也是原住民，然後我現在是讀設計系，然後學設計畫畫這樣，然後想說可以來看米勒老師的設計，然後當作參考靈感，畢竟因為自己本身靈感不足。 像是我自己是泰雅族，那米勒老師的泰雅族其實是黃色的，但是我們平常對泰雅族的印象其實是紅白黑，所以這部分會讓人家還蠻想去好奇的去了解說，欸，這個部到底是什麼族？它每一個設計都是從每一個族的特色來去做設計，對，就會更了解，哦，原來這個族的元素是哪些這樣。 Minsyu qani kman, aki nyu hngkangi qu kiqas knita nyi uyi. Memo mwah mangay nqu sinsi Mile kinlayan nya. Phbkan ha qani ga maki Tayal pintasan. Kwara nqu qnxan ini ga pinbaq ta qani hega nyu nha squnun kwara. Musa qnah pinbaq kwara nqu qlhan Tayan. Fuji kman. 抖音 Yimingkiw, zmagan kawas qwayan, naki sku 龍潭區 wan nha psrxan qutux nqu samha 桃園農場, qutux ku qmayah, nya splawa si kmwa sazing kbhun msyaw nqu i piwan nqu i Tatayan mwa qani qumax. Babaw nya, nyu nha syang balay inlungan ska sku qmayah, kahun sku i to Yimingkiw, musa rmuru, gaga qnhan nqu i Yimingkay nqu Yiminzuk, maki sku heci, nanu yasa ku rasaw su mimita sku sinpun qani. Mopu qutux byacing zmagan ryax, nyu qutux kbalay nqu Linghuyan qnlux. Nanu yasa ku aring sku kbhun spak kawas, maki sku to Yimingkay, maki sku 龍潭區, ms'urux qutux nqu qmayah. Tpucing qutux kawas qani ga si kmwa sazing kbhun mpatun qutux nqu qmayah. Kwaran mwas qani mskunun pqumah ga kbhun 700 qiru hila. Ana ga ini ktwa nqu cinhiyan hoyay mqumah. Asi ki spas ku sinsay ru ima tlwan ga hoyay mwas qani skunun qmayah. Kmayan ku Yimingkay mha blaq balay nqu i pinhqniyam ma. 很高興。現在我種的東西不怎麼多了，就是紅蘿蔔啊、白蘿蔔啊，還有那個A菜啊，還有那個小辣椒。 所以你現在算是靠這個為生的？ 哎，對。 搬來桃園是已經快30年了，對，還蠻不錯的。 怎麼說？ 怎麼說？有可以活動啊，不然待在家裡就變痴呆了。 Kahun sku lahuy qani ga, ryax nha ga pcbaq nqu i Yincuminzuk, mqbaq esun nanu mskun mcubay, ini ga mskun nqu i pqumah. Yang qani ga, si ki krryax krryax musa tmwang nqu kinkbaqan nya, maki tes qani. Aring sku qutux kobu lga, misu qani ga si kmwa sazing ru 700 spak kobu nqu cinhiyan, hoyay pqumah nha la. 我們不會只有這邊，我們北區包含大溪，還有我們的蘆竹，其他的地方，我們都會努力找更多的地來租給大家，來讓大家傳承我們的部落文化。 我們讓農改場來協助我們，讓我們原鄉的部落文化在桃園發揚光大。 Kmayan nqu Yimingkay mha, san sqani nqu qmayah qani ga, skahun sku i gaga qnxan nqu Yincuminzuk, mubuy nqu i misu qani nqu i ziray nqu i kinbaqan, musa nqaha skahun twahiq qnita, pquma kahun sku kinblaq nqu pinbahu, nqu pincbaqan nqu i llaqi, yang qani ga, esan nqu i tbasaw nqu i lhiyan tes qani lga, musa maki cingay balay kinblaq nqu pincogan, kahun sku qmayah. Yukan Kmayan. Mha nanu nqu kayan qutux ryax soni, ru qutux ryax qani ga, yuta ktan, qutux ryax qani ga, ghiyaq nqu kayan nya la. Si yumbi nqu qmisan nqu lukus qhmay, ana ga kmayan nqu 氣象署, kahun sku cyuku nqu behuy, nyu mwas tpngan sku i Taywan qani ga, si kmwa kinlatu nya, ru tlatu nya, maski yaba nqu kinlatu, sinbaqi nqu i ghiyaq nqu kayan qani, tpucing sqani sku ryax soni, sinbun Atayan. Kinlang hiya ga Yukan Maray, sgay ta la.